ime yorugongo Gusii asebali ime yumuchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Obwansu Gusii. Pemono naende mulgerere begitaseni kya Ndizi TV mayaga kobana yo minto Brighton Makoli amo nomo general manager Saulin Mbaka ase April launch yegetabu ekiwe chiko launch kulitikolia ankyo ase nsemo ya kwanza plays ase omochi obosongo naye bagogotebinga ase bali baraike ankyo abatangani inyora no guchakera chinsa kianda baka insa emo ya Margoba ndobansi oraike naenda ene kinga nali gereri interview ye bakora no yo minto Brighton Makoli atajipatia egetabu yeke free of charge abantu babere abatangani igore na bara kubolinga onya kuwa ndoche ase interview ase getaseni kya Ndizi TV ekero nalengi na Brighton Makoli na kikwaro chegetabu kya lenga ukiconfirm kwamba ulifuatilia hii interview rende na bako egetabu ke free of charge ekiagerega guchigo kyoni chilingi 500 ekeiga natigero yo minto Brighton njabano wekanchi kugora na Joshua oikato chigo kigora first great success egetabu kya sana uchasabana first bonds ase chinka nondo bwensi uli utagete kugesoma naboge komokonye igombia mono sana and congratulations to our very own general manager Saulin Mbaka. Wane karotu akodre kurabu manchu muligerere chideka cha butokira 50 na 5 na ibere igoro yensa moya bono mambigo yarenge marathon wakilo ito oikire ase studio in fact na igete kare nere nategerera interview ya Saulina timayethi nkiabwata gochigo kwanera ase getabu ikigi kiagera nere na boranya kabwate kende ose opinion igoro yegetabu igobono heko sana oyo minto Saulin Mbaka igaye masemo manchu muligeria weikase murobile bweli tsukulia lero engana yeli tsukulia lero aso murobile bweli Richiko wakili George Morara Bwakuma tare konyara gwikirana naikaga igakolendo teba nabwate amange agochukulikira na kikiagero tiga oyo mwabo wakili Hilary Ongori egere tukwanenere amange asemambe yabono karibu sana asensemo ya mitandao na otole Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na bako nyora sara Twitter asensemo ya Facebook SMS number waigonere gabu ase TV ya olero niko turakwanere igoro ya Wheels okolika Wheels nkyoga nire gokoranga yoko yega changi kiragero like kiragero yetuare na gatie binte binge biwakila gochigotokonye kiagera Richiko nalio ni msumeno wa kukata mbele na nyuma onye wakore bintu matakataga utajikuta asa konkege kranso ike oikomo leo karibu sana wakili asante sana kwa kungoja asante kwa ikere kwa nyora interview yege tabu yegeiga na ligatagarra minto Saulin karakorwe interview ya getabu first success yes na ende na nyora ngani oyo nkuna mona buna inche karona ikarastaiga ekini ye first born kiara na inche ne first born first born asenka yaito yes na ende na bonta ete ko agree with Saulin nga first born na bwate ensemenene yes ago korasi asenka senkende yonsi yeah ekiagera first born bono nere ulio ko banga nere umuigorienka ende kerako twaro mwelekeo rumuya abokonyora nginka yagororokire igona bonda kuongeza Saulin asokolike getabu ikia na inche na bonda atakego kenyora inde njikorigelinga na inche bune first born na achire buya na na tereirie elinde to yagache kiara bu mobono ko yagacha bia mono sana bia mono asoko tumenyo the first born I want a deputy parent asenka otebegeti boronge konyora mocho sinyirugote lakini kwebegeti boronge utangalia maslahi ya bana bandego Saulin
oinyorenga wakili pia yatataka kopi nere achigwe somera nondu bwensi uragita kembia mono sana wakili tigato soe ya maseme wiki ya etanto kwanira mange iguru ye foundation twale kule igoro ya mangana amange ya marimo Omwando nyagusira tukarigeria mange amabuli agacha manga mange mono akarigeria engana ye will paka ali tukurigoro naroche omonto gakolika nga entabwati will na kinkoba ayungati amabuli babolete kurendera abebya ekaro wakili aguchikoto tebya mange igoro ye will na limo kubolia maswali on the spot amange galinga ya marimo gochimagiga akire nento chitoikasa marimo successionary togenderete e will akerere gati yebinto biribi koligereriwa yo karibu sana wakili tokwanire igoro ye will tuchakumanyanga will ngento kieki mbia mona sara so ngali bageli na mbia mona se egetafie ne kya Ndizi TV aso ko ngali bagana ndili tukolinde tukwanira samangana Richiko tosemanie elinde tomanyanga Richiko liko kwana na ende sara na banale kukonyolia nga ekaratu akoro murubiri to Richiko wiki elia eta ntu akwanire te igoro y'omwana omoiseke sure ntu akwanire te igoro y'omwana omoiseke na ndenga ensemo y'omwana omoiseke aso omwando nyagusira ngakiere na banale kuchiko ortebyo motanga libe Ndizi TV nga omwana omoiseke nabwateli baga yokonyora ensemo y'omwana nyagusira ekesi nkaro kyabete decided Kakamega Justice Musyoki ase so mwando nyagusira omuntu okorkunga Stanley na Mai ekina kyabete decided 1 week ago koti yatebetenga omwana omoiseke nabwate ensemo yokonyora omwana nyagusira namangana ali nga ngekemira nkwanga kero omwana omoiseke tanyora igatebetenga ali namangana amaega katiba nkwala were omwana omoiseke akoreki anyoresha kyagrase kine kitwabwata abana 43 abamure balenge 22 na abaiseke 21 ekoti gateba nga yaya omwana omoiseke nere nabwate ensemo yokonyora omwando nyagusira ekyagera nere no omwana ekyagera machika ito Kenya amangana yo omwando nyagusira tali go differentiate ni gare ngento tokoroka sege songo nga gender neutral egotenga abana banyagusira teli goteba nga omwana omuro nyagusira goso omoiseke nyagusira igo bonsi babwate ensemo kelike na montoko genda bono straight gocha samangana ayatogo kwanira lero igoro ye will egente getanga ni kegi matoga ni kwana igoro ye will will ngentoki sure e will ne document ose egento kera orokie nganga kya mali yago chikoba mali yago chikoba ekerota koletiki ekerota iyo nkiyo chikobera mali yago nabora kwanire amali yago nabo gukwanira umubero ogo ngaki umubero ogo chikokorwe karugwa koreki wasirire onye umwana karomoke abana bagabake nabo kubakwanire se will ngaki bago chikoba karota koreki karota iyo ige bintu ne binge biko kwanirwe se will but basically de binge amange na arabya koreki agukwanire na bentanga naende omonto ndebwensi nabwato possible woko baga mali ya se will kolengana bunali geti ekitokoro kase gesongo nande se Richiko nga testamentary freedom omuntu gotwaro possible woko koraki woko rwa mali ya kochia sonde bwensi kolengana bunakoleteki algeti liboli lyamanya gochaiga nkiga ko ratotagire gotware will sure amatuka amange naenda abantu abange naende bunaitu aba Africa okonyora ng'abantu babwete kulike will ekyagera karo gotajira omuntu amangana ye will niga gotwara kerengereri nga kero kende ekwarengereri nga bono nkorara nga kero kende ni gomuganire tyamabe sure lakini teribo e will nenjira Richiko liko rulibaga onyora okobua is control yebintu byage karo kwa koriki ekerota kayo ekyara nko ira tole chinga kichintambe koliye binde biga so we need to arrange yo koraki yokonyora nga kintu bwato kubwa komanya nga kibiko chakoba ekerota koriki ekerota kayo biamono sana that's a good explanation igoro ye will ane document yo monto okolika ekeroga netianga na kibintu byo bigo chakoba ekero utakayo na kino nyino mubero ge kina kigwa stuira nendo wa healing and no mubero you can sing karota kayo na kiuga netiobe na maana yani ngara wanda tebe ngire lab mubero no experiment that is true osemo sana kabisa osemo mukore kyangu karoko ligere mubwekano omo CEO o Safaricom na role sito kolimo ase William ni gata betenga ekero na asirire
chinga kinjira tebete within ngakigete within hours within days umubero no sa iga se will no bwato possible ko kateba ngaki ngayingo tukutwa ekyar na ndo ligere no ne sikoti chaito Gusii iga na ense ya Kenya ndonzi ngo chitol twatwali ngo tokoro kanga barrio disputes abantu bago bago chaka kurwanirwa umubere batamaiti ngai bago tukutwa yeah sure gotanga mangana ngabunayu e will nenjere ya bene okonyora yo kateba ngaki umubero no gotugutu nka seito nyamisaru boso umubero no gotugutu esikimu bosasigete asobwata mali au elindo tange mochando bwo konyora a difference nga yugo chikutugutu abantu bawo mbacha goteba nga yingotugu especially akaro konyora for example is a polygamous family moga korali wamanya gusinga ki ngogotugutu moga abantu batebe kemila buna rende ke busikere umungino monene nero uranyora mungina monene tai abangina bande baro babiri gose batatu ngaki mubiro go kare akoba kwetangira amangaranga buna yuko musana ne karora you have okobua go like will otebe nga yumubiro go kare gotugutu nande nga yo ngaki gotugutu biamono sana wakili Hilary Ongori nere turnere ga studio tukulilia mangana ye will tumere kinda kibeka sikimsi kolende e will no kugania kwa muntu torabeke igo na layman's language ale montara ke igo e will no kugani kwa ongana kyoga netika ebintu byo bichekova ekero otaye wakili ribolindelia mago changa bono why do we have to write a will inki anya tingolike will inki kerabe sababu ene yo kulike will ne otu aro kubua ase bintu bya ekero takolete otaye ekero otabwatie will Richiko liko tebanga ki igobono go chikoba treated uno muntu tabwatie will no na mangana ye bintu byago bigo chikoba kubagwa ne Richiko nekere bintu biko bagu ne Richiko nige mineti ngaki igobono tuliko chikotwara kubwanga kibiko bagwa aye buno monye ne bintu byago biri kwarigiri no manye boronge ngaki okugani kwa gonkoroki bonekero taligetie will ne Richiko liko coming biaba ke bintu bya okorengana buna bikoreta bire bona Richiko rero naburi tebanga ki kero montanyo ari birenga lakini korendo nya kwarenge gutware will eminitinga no bwato okobwanga nyare banyore bino yanyore mugweka no muyandagwe umugabara na rosire tonyerio korokunderi tukashagwa ekero nderi tukashagwa asirete nari gete will akateba bune bintu bya biko bakogenda mpaka agatwara okobwa woko abantu Omwando ye bali batakaniri Richiko bono ko koreki koewa bono nya dia tabwate will yiga kanga bantu abayiga abwate kerengeri ngamba yewe mbali gucha koewa igo will no kubwo konyora ase bintu bibya ko ere chinguru wataka komango yanyore bingana iga gusutanyora mbia mona sana wakili arafu rendo muntu natai kwebolinga ha chiwileji na kichire muntu na kotebi no muntu mukwanira nego se wikamurikira na so mu advocate usina mutokulikira na mukana how ngaki chiwileji na kichire mbuya mona sili boli yo Richiko aseke bungo namba 8 asama chiko yo Omwando that is section 8 ya law of succession ego tebange will na bekoba kwani osogukwana osasokolika na sogukwana ntobwata majika yenga kiekoba na sokolika ayunda erere bwango iga asogukwana will yakarokuru will yogukwana okuru Omwando nga na atebire nyagitanyo ole gento gete will yeju yakaroko nyekwana goiketu araba shahidi babiri baroro lekero gukwana nganeyo babere gosabange gwetani abo abashahidi abo goika batware capacity abantu bagwate birengere ribi baranyare kumanyanga nkigwa kwana naende goika babe abantu bari independent gone karabata liko chikonyora kende sewe naende will yeje iga karere yo gukwana oikosire within emetinye tatu ekarbone will yo gukwana ekartoka tenga bono ni ikranete kisheria ni valid you must die within 3 months yani gorugumna gwa kwana omanyako emetienye tato ke gwetania igo bono oro will iteliko chokara teliko chikobara operation lakini ntobwate ngento tokoro kasiri chikonga chi enjere nga bono ntoko nga exception onyo muntu kare rusino mwana jeshi abana jeshi baragwo ekara kwa nanga ndigento kianeke ko bayiga na iga maria na ko bayiga na iga ere metienye tato iteliko karaki teliko beko ere na bera abenga kienta entambe kolengana ne sekise bakogenda so muntu kogenda mwana jeshi ere na bagukwana ewili yaye na ende metinye tato na era bade ewili na bayokoraki enko baro ewili wakili you teliko discriminate because
nintage tu kwa namna bone igande ntebe ngaki umwana one junior nero gocha koire enyomba getenkoros within that 3 months nko ganyanya areke rinde gitande kanya gitari tani manye gukwana bono the Richiko ngaki na bokonyora nga bono goikere chinga gichirio range na gosira kwarori tobwati bagari gochikolika wili bone yokolika inse na bogukwana elinde okoreki elinde manyekane ngaki utagitamagania ge karura oraire na end on the other side neri ngaki Richiko likobwa amangana atari kirinse bono duration yaji kubekwerenke elinde toji okwane gento amatuka amangaere muntu tamanyangi gwakorete gwakwane kwarori igona Richiko libegerete sengencho kolinda ngaki egento diga kyali kwinse igona keri na botoko genda ase chigwili chirikire will bone yende yokolikwa etagete omuntu yokolike will atware gento tokoroka nga sound mind ebirengera libikiranete ega tokwane ebirengera libikiranete tutagete omuntu yatware okoinyora goikiranete to minute ngaki ainyore ebinto bya yabwate ainyore abantu bali atakire okoraki kolikera na ande sound mind into bwate into nga sound understanding and amanye ngaki e will ya kera kulike will inkie minute igon kyarengera tikokora kwarol negende ka gokora ngaki madara kike bwata asabali ata ko ebi ebinte ebi so we know karo to kwana bono uli kulike will ekero kulike will utageta shahidi bali babiri abashahidi abaiga baikeraneke birengerere baranyare korora ngaki oyo iga egenta gokora ne will ya kolika na ende amaene tu amororire ogo sign ye will yiga na ande ene rekerengere likia yata getegechekebe ekerata koletiki atayo abashahidi abaiga goika babe babiri ikaba babere to katenga they must be competent and independent competent na ritu akwane ngaki babugate birengere bikiranete and then independence to meaning ngaki mbali konyora kende kurwese will yiga elinde mbaji gotwara conflict of interest barabone bako bakirori boka kororanga kinya oyo igo kolike will aya na ramagania nendo otarasko korwabu wakili aba witness yabo security abaiga mbarabia baba wonete ko those two are they family members friends ose mbarabia baba wonete ko omonto takere ko ba kirori bwe will no monto ikire miaka 18 oyuro monto monene obwate ngento tokoroka capacity yokoligere lingaki ekene gente kegekopa ne monto igate tekulike will ya ebinde nebeta tekokora abantu be family nabo bakoba witnesses kwaroli lakini bona ekero bakoba witnesses babengamba perbo kapali abantu be family babengamba perbo kapali bale witnesses be will nande to kingango nyora bale getali kurwese Omwando nyagosira e will ite ko baboronge Richiko ligota bangaki ekero konyore ekegwa korwa so Omwando yo nyagosira goikabona batware additional witnesses babiri ekero konyora ekero witnesses bali batanga ba konyore gento goikotwara additional witnesses babiri bako bakirori ngaki amaene abantu abaiga nabo bamuire nga ebintu byoyo igokolike will nabo bigo chikobaiga all right jo monto naro bole tiris walinga nchena numungino ne ntobe ntunyarako batokulike will ya to ntutweka wana yurende ni kama ime disqualify less ko nyari kana ko tware abantu bako bakirori bago chikwana kinge ngane na berigo nande gento kenara komenta ngeringa ki yes please oyo kolike will oika aba bako bakirori oika bamorore okobeke ese yae ase will yiga nande kabwata keranga ringe will ene area aba bako bakirori oika batokoro bamorore gakora akolike will bosonye ta ko bororo abokonyara bana for example nga abata bakirori bali babiri oyo omochiro orori rori okolike will okolika orio ndogo chota morora okobeke ese oyo igo okolike will wikamotenga ki eyene ese yane kwarori kere tamoroji but abantu abonsi bako bakirori wikaba bamekshwanga mbamanye tengese yene yanya oyo okolike will oyo okolike will yabatenga nere ene ese yane all right at any given point wakili omuntu nali ke will kwa niaba
yo muntu ndetotebe usiguro arite mono but na bagotebi gukulika. Is it possible ke kwa niaba yo muntu to Richiko liko rasanga ki oyo igo korokunga na ere bono kulike will na bwa to busubiro na twate abu kulike will lakini neto kenga bono for example na bwate incapacity abwate gusarwa arite ustabwate no na magoko ustabwate injirende Richiko ngururire libaga ngo muntu onde under the instruction and direction yo muntu yo kulike will na ende karo na bago tebinga kiya ya sara bono ndikire nganyagete ominto anyoreke otiganyoreke lakini karoro wetera instruction chia yero manyano yo kulike igara beko nyarika bia mona sana mwancho muri tole na wakili Hilary Ongori abangi bamaite buna Tom Ongori the advocate of the High Court last week imbalenga na wakili George Mo kulenderero nigabacha babiri kulende mwakili ondonyora amangana naenda chikushughulikire bintu binde. That's why tuli na wakili Hilary tokwanira iguru yo Omwando kuliko Omwando ose a will twarore will ngento kieke na kiekoli kuchinchira nchire chiechi twanyorire iguru yo gokwana vabo gose oro na written nerororo twarore mono written nigeba isako bengi ya mono to me nchetimenti wakili unlike eli yo gokwana twarore umuntu na bakurwe mandate agotebi ndikere Omwando karoro gago kwa directions ngwa tora wakili mna umuntu ikabe of sound mind. How do we know that this person is of sound mind? Chuna bara alikina ndike gati nanda unchule ewili ya tebenga dinari kulika ya yata ninjendigete. How do we now know completely umuntu is of sound mind? Do we have to go to the hospital or what? Ya mono mito sara aseri boli lyo boleti ligoli bwata maboli ya mange mabu akinde nabo nkolira neliga okomanyanga kyo umuntu ari sound mind nakyo kutwale gotebanga ki amanyanga ebintu bya embirenga bire amanyanga abantu baye mbarenga barabwa ko ebintu amanyanga effect yo kulike wiliyeye ngakirese bali naende ngotebi gutoliga ase abantu oli bana bagosomera amangana ye kebongo no kuikirana ku ebirengereri ngote abali ngaki obantu mbarororo babwate opungufu bw'ebirengereri lakini jinga kinchirororo some durations tokoroka ase Richiko nga lucid moments engakinero konyora bona ari buya ari boronge ari soba lakini chisa chinde birengereri bya tantana igo during those periods yokonyora nga nari boronge nabwato busubiri bwo correct bukolike wili igo soundness of mind to many things understanding ngikere ngieke ngokora abantu bane mbarenga bali ebintu birinko bagambirenga biri onyokwe babana baye igo ne sign entangani ngaki ibirengere limbikola ikirani osonyokwe ba mali anda yabwata igo nabekoro kinga birengere bya mbikola ikirani imabwe silibuli nande gento kero gwakwana ngaki umuntu naikata benga wili tekoleti tinye tageti osinye tigeti omuntu obosibole boli twaruka testament of freedom abwate wokolike will na buo bwabwate buo kokole gento tokoroka nga revocation ye will yokonye koraki yokonye tebanga ki bono tindageti will yakoraki egendere naendo bwana mbolinga ki asekero kogenda for example sumu wakili kulikirwe will egente getangania kulike se will urali ngana kanire chigwili chinde chonse chakurumayaga ige will yenko likabona ne nero igo muntu nabwo tubosubiri bugokana e will nabo konyekana partly kose otenyekana ngima nabo tebanga ki ense amogete nero na ete mumuragete gendo gete lakini enjera na muligere bono ntagete change enchira yogo chenche will asili chiko tokoroke gento ikoroke a codicil engo kwa amend nganta etense amogeteche change so igo muntu nabako nyara go change e will yaka do I have to go to wakili we can just sort my change onye na what the witnesses yaba so we can still sit down to change to amend a section ngete ntageti ose lazima ngichase wakili mbiya mona asili boli elyo umuntu nabwato busubire buna twateba umuntu nabara amwe ngaki nje will yana ngolika ichomonyene nabantu ndigi na witnesses bane koleki ndike nandi nabara amwe ngaki tigandigi mu wakili yakoleki andikire will but ase chinse mechi chonsi nchibwato buya no bobe bwayo una moyo gure tokugamba igoro ya witnesses na wenshwange will ne ikiranete nchenda nareko karangere buya karo kulia an expert umu wakili akoro kingaki e will ngaki akora
lakini umuntu nabwato possible lakini akaroko go exercise possible go iga ikomanya ngaki obuya no bubemba korete mbororo bugotwara mu wakili usogo gotatwara mu wakili onsi abu ikorigereria ekaroko chikotaka kuna cheki ngaki ngoli kande will gwetera mu wakili ose ngoli ke will inje gweka bia mono sana mwanchu munene bogendera gotubwati gwetera senchire mitandao no tuligalia Ndizi TV News Digital eyona nsemo ya Facebook YouTube no tole Ndizi TV News abiga SMS number nerega bwase TV ya tukuna kogosoria amangana yenge ncho mayete Gusii amangana mono ya malimonto cheto soya gochi wiki gocha kulenda wono to kuligerere iguru ye will ngana kyota te bintu bya Richiko ikiagera mebere mengere chinkendum wakili Hillary nigoro ye kurwanire bintu byanya gusira usabwate binte binge bono yata gitauta inchi nakamokonyire mono ninchi ngwire binte binge because of lack of will yangira nate banga muntu narona nakorengera risiko galinga inchi tabwati kende nkibone ke kulikuwa se will bono buna Gusii no roche buna tomenyete wana muntu baratenga inchi tabwati kende inchi tindi ase line yo kulike will nkiora kwanega ndaira nelinga ki onde bwensi nabwateli bagali yokulike will yes na ende to baisa korengera linga ngaki nero ire yabene yokulike will yes nere boronge oechoke ogwechoka no kwera obeli na kuganiri yes ebintu biri ebikobwate byoro chenga nebikabiri no bwateli bagali yokulike will ase kingoteba ibo ekero okulike will toli komanya mambi monto yo maito maite mambi ne wilia wakonya onyare gutwara kubwa sama ngana amambi igo na ende karo kulike wilia una twata bira no bwato bubuigo konya menta ngendo to tebanga okonye revise na konye review yo na boko tunyare ngakirero na bwate akabuli makam mambi na mente akaginga kandi na ndo mente kwenda nabenga bune CV okona ko igo to baise korengera linga bintu bya nembi saini ngolikire will na boko like will okonya komenta lituka ase elinde koreki elinde ngane yichiko bwenera ase nginjo yo gwechoka na kubange bintu byawe karota koretiki karota kai igo some of the assets bintu biri bikolikuwa se will wakili mbire bie bitoraba where mondo nabanya kabwato se oseneke ingekyo era tamanyeti gose era manyete nga maybe no muntu bwate chinyomba omuntu bwate a lot of things na rugulika mbito kiebi specifically bikoba nyasa kara sese ni muntu akonyore kamenteke onyora mendi wili ai ebintu buna linatanga nago natieka go kwana litanga ni generally ni linga properties and assets cho muntu yo kulike will na bokonyora amalimo na bokonyora shares chire account na bokonyora egintu tokuruka chibesa chibene chire si account na bokonyora anything ke kunyarikana ngano ke on kerekiao na boko nyora nganke bwateli bagasukulikirwe se will oligere no ane chiwili abasongo bakulika nko beka bale paka konyora assigned no ane pet ngendo kaliwo saka munyama tugete sese jirijeba akobeka paka na location ngaki eni bogete ngana iga egenda kolede genteke igo there is no limitation asa mangana yegento ko include ya se will go gichanke baisa kopa maminje Richiko alright baisa lakini bintu byonse nabo kunyara ko bikaro mbia mono sana wakile producer tumetinga yes studio yanda guchie bwata chi SMS gara tunyara ko bato kuligelinga umancho muligele nara mo 92 kulende ase ensemo ya Facebook ndo chenga tuko live na ndento gendrete kona kubwatrana karondo che Finlay Momanye agote bano ali masenchero bekirano Henry Ochoki daktari agote tuned in Albert Kirera well represented from Igonga Bomariba Niko ndani hadi mwisho Kerubo Ivo Omwana Enche nera agote bano ali mekabisa agote banga salimia sana mgeni ndani ya studio kartoko kwandira mangana yenge nchimono alingetigoro yokolika Omwando gose will yago wakili bono ekero yote tisa tualikire will with the witnesses with the wakili kwa kweli kirigento bono toyo you are not there anymore wasitutara iko monte kera kure bona inatigete will ndi monta gwanete ko chaka kolike will what is the time monta ko chaka kolike will yaye amanye ko atarasira
what's the best time no ninje bono yotro chitimbo at will ndi bwana to chaka kuri ekero takeire go chaka kuri ke will ne kero gwa chakire ko tware bintu okay kuna kwa birikiga wanyora ngana anyorire gento gete na gento gete kerese rieta riane ngikene kinkoroke kiane eyune arenga kingi apyo kuri ke will okay ngo to gajanga bono ngabibe bingi okay na boko kuri ke will na ende eliende bono okonya comment ebindo nya biko nya gocha gochimutu all right mbuya mono sana mwanchi mulire wakili nesimingo na kulie simingo teiga wetinge yenda gochibat tutaipata engo tabwire kirunyara wakili oh yeah yes wakili na enyorire esimeye mia mono sana igo anytime umuntu achaka nyore bintu bike unaanza kuandika pole pole bia mono bono tuasukire korwa se tualikire will muntu likire bintu bya yobagire properly nyasa umoirire bono tayo wili yengu weneta kuyegacha mpaka cheko yasoma maybe akarodi nyagusira kule akoretu amayote bi familia custodian ningo ase will mbuya mona asili bole Sara yes ekaro kwa likire will na boko twara copies ano bwate original original nega ni iriga chwa sare buya na boranye twana nayo monyene onye gache safe but ase will yiga ngwa point yoro muntu litwaro gete last time executor uriyo gochigwikirania mangana aligo ligete se will na bagutware yemo na bogotigendo so muwakilio elinde karo kwararire omuntu obwato bosibole no uri appointed ngaki oyo nero gochigo deal ne bintu bya ne karonta kolete karonta iyo uyibonero kuimokie jukumu yogo chaka kubage bintu byao na gwikirania magania okorengana no gwakorete gwatebete se William ngore nomega ketrochia se witness walikuwa leta those two witnesses no nande executor korwo so you can appoint anybody else otalinge no ena se William yo atenenere nanda che William na boko appoint umuntu otali witness okay abe executor okay but witness na erani executor na tatangiri ne Richiko kobo mushahidi lakini execute genta talikoba talikonyora kende talikonyora mwado kurwaro ekiara na rogo chigwikirania amagania aliao takaniria twari gento keri twaruka conflict of interest ekarago chikobage binde igo bono goikato kengere talikonyora kurwaro lakini onyo no kobo mushahidi na bako bo mushahidi okay bia mono sana seminar kuligina enyo ndindo chenga hayo muralia Sara Nyarangio Ntita na wakili Hilary Ongori obo manyigoro yo Omwando negento kiengencho asenka nigoge gusiria okay nigoge gusiria oba asante sana oyo akiakalikuruka kwa Chris Arogo korochinse mocha bukusero raganga gotebanga no alime ase studio nara yukorokwa Lameki agoteba good morning wakili Hilary na Sara Ntita se studio enganengi yaboli goro yokolika will kulende nkige kogera twarora chisegi no nyambake kere will elikire that's why nataka oyoboli kinari gocha kubolinga when everything is done nyagusiro sirire batibone amate y'abantu baya kero executor chira semesa kubasomera batainga chigali chirisa to ne cha Kevin egali elenke yemo ne yamulika bona yabe fight mba kwegena batebanga iyo ni wongo iyo will iyo sio sawa what really nkikiwende tege korwe kera abantu batali kwegena na wadare gochi guchakira so yo kwana nga korusiero bwoba yes kyagera bone kero kwalikira mangana onga kie bintu bya bigo chikoba igo gotwaro guguinga nkigo chikokoreka yes manye gocha so yo kobolia nga nkige kogera na ende musana ne gotoka no ane kare wiliraro na boko nyoranga ugotaisane kankoraro ase ngenjo ewili bune koreteki una nyagusira koreteki egote lakini unatwata yabanya gusira na bwato bosibole woka onde bwensi korengana bune koreteki bunata gete bintu bya igo na kiri bakali rwerera ronga ki onde bwensi otabugati gotaisaneka aminyo ke paka se court elinda akole gento gekorokanga ogo propound osoko ile will eli echikoligererwa na kororwa ngaki yakoreteki ya begetu elinde erorenkane ngaki obo ene mboraro rasa abana abayo lakini rende oikoro kibuli kabisa nga no unererie se will elinde koje mayo chikuruko kona changa ki ya tiga to sansule will eli kibono wakilio okoro kiju to kusina basika abana twateba umwaka gaya tabisika baye binte binge wetani abamura mura bate bire that's null and void
ende ingeli ko bone karota ko wenda bone se ko tio chikoro kienga bone mbobeti ebintu mbiro tokoroka for example tebenga ki oyo ligete will bono siride force ti ko like will aligete will under coercion aligete will under mistaken belief etu amangana gete atagwenereti agachiko changia enjira abegete will akaigwa mangana ataribo warori itura rukobo gengi nabakonyoru muntu gengi ngakora igana igo goikoro kebinte ebyo ngaki fraud ya rengororo coercion akabetereriku ose akalike will kabwata mistaken belief naende bo igo ninchiko gotebinga ekero bona matuka manga atokirenga chiwili ngo chaka chiriko twaro muzoze ekero raroro nakio onyore will yo muntu yogoro kunganderi tugashagwa nakwa no renge nyeri gabana nderi tugashagwa igitaga tabese will ya yiga ekaronda ire na bagire bintu byane buna birega akamanya kubeke close yakamese will onde bwensi ora pinge will ye buna nanyeri kaiga automatically ta konyora kende se will ya igona kitoko teberanga ki omotegereria okolike will ngo kwa koro kobwa na kukweta buno muntu buno yo na kwanire governor ifoma governor ledo nderi tugashagwa obo bwigo kolika ngaki nyagete tiganyore nondo otaliko isanika buna ndigete amanye ngabuna go chaka gopinga tayo chikonyora kende that is control of your properties and your affairs ekarota kolethiki ekarota hiyo alright biamona sana wakili Lineta whatever good morning good show awate abuli wakili gang ndiro konyora bana gitibanchi tawe buli babo bako bashugulikira kole ndikonyora se will mbairi kende nonye nabangao baire how do you even handle this thing for sure konyora orenga ngusirora bibuli babo mono wetani abandi nayo uri close ongabuno mwana ongabuno the prodigal son oli agaruri mwabachi taigwete but now kwanyoranga nayo nabibuli bawo nayo kubashugulikira then hase will kwa makanyoranga to irikende ko so iraganta gasinini abandi bakaiwe binte binene how do they handle that? To irani back to what we call testamentary freedom. Obosibole omuntu oli okolike will unata gete ko bage bintu bya ino Omwando yes unaranyoro Antonio toli kuisaneka na bogo challenge it in court igo in short na togenda to booty around the bush kelinya gosirali geta se will ya kigeta kire actually you nere sababu enene yokolike will esa bono ntotebenga ki nga will nebwato muhimu onya ntogoikrania magania linya gosira ekiagero maite will is about amagania nya gosira yes onyo kokani kwanya gosira kole njira getere iga neta kire tosike egende kitokoroka testamentary freedom okay but eka ruko taisana kakoraro ne sababu ero na boko genda ase kigambero elindoro kinga ya gaiga boene tiboyo sengencho bokurumi go se fraud ya tokire bosoko betele gunku arengo bosamangana na roro yo iganya gosira etwe atari ngaborunge okay igo wakili oraenda kotini and justify wronging something went wrong somewhere na boko bagero no isanike no tagete will tell yaro moerio ekero kwanya ariko bago justify ekero kwa ichira ase kigambero wa challenge ri will successfully o mangana bona anya gosira ako gamberu ne Richiko ekutokwira na back bona buno muntu utabwate will ikera bone will iri abekirwe nsema bone bintu bimanye ko bwo karengana buno Richiko likolete dire Richiko likoteba ngaki abantu babageru equally all right mbia mono sana nare gaigo koboria ekenate beranga kero kwa challenge a will successfully as a court na libori na rarega when is the will revoked ndiye will era chenchu mbia mono soko boligo andi nabonta tengira ne liso bwagariga chinse monchiro chinyinge Richiko likorwa ekere will ego stand revoked number 1 ekere will yasirire ogosire bwate eminetiga oyo igamo manyete nganya gosira nali gete will lakini mwatemire konyeligia mwatemire koligi chinchira chonsi nganga ye will ye monye nyoreti mwarenga awe ngana nali gete will no na bashaidi mbaro amaite ngana nali gete will lakini bono konyenyora kwa beire mochano ige will ya bere revoked Richiko liwasi munga bon that will has been revoked number 2 ekere will yakoba revoked ekoba revoked by marriage totebo ninga for example nimbwato murukione nimbwata abantu bana nimbwate bintu byane na alikire will
miaka 5 kurbono naende so ese nyomende unanko nyoma iga e wili na rigete ko baribok okay na be ko baribok unless diringo chiko nyoma nindike rigo chiko like will no rigete nga nimbwate kerengere rigo ko nyoma kwaro na ndo ta jo yuta ko nyoma na ri wili yera korek era tinene lakini marriage eko korek eko meke wili ya korek ya ba revoked okay enchirende wili ko ba revoked na kare ko ba eko salibwa wetera umonyane oyo igakonye tandura umonyane oyo igakonye samba umonyane oyo igakonye cancel but yeso ko ba gosalika yutokoroka destruction ya Richiko ebintu bibere mitakere bibaro okay ekerengereri kyoyo golike wili ngakini ndagetenye sali no konye sali okonyene ekibone ngete tanga tokoroka Richiko nga the intention yogo sali will na the actual destruction ye will nga yani no tuare kerengera nga ni ndengera tinche tandure wili okay kwaro lakini tonye tandura iko bade wili ne kolete ne raro ebinte bibere ko kabito bitoke lakini yogo sali goko iga ngotaki ko by accident okay ekiara ko by accident yemethi nga ki iko bade wili ne raro ekiagera kerengera likyanya gusira konye sali nke kolete ike yaro ya jina chinseme wili ko bari bokt bia mono sana naende wakili how long a will ekoba valid nyagusiro sirire ndi the duration when at ko ira koru nelikire osina me kwanda even 10 years imayo somo how validation ye will yakoba valid chinga kichonsi until kwanyiri bokiri ose ya very executed okay bona magania nyagusira ikiraniu ose kwanyiri bokiri ya mane kwata ngatinta gitinaide okay all that time between kera kwanyirika paka kera kwasira yabe executed yamagania gaikira ndigu abugati yonse pin ewili ni gana ntakwa bali all right okay mbia mono sana tuno wakili Hilary Ongori yoro mo advocate of the high court to kwa nambangana yo Omwando se will inkike wenelete tokore ntwenyora semichande mingo akilinta tomera matedeke ya moiga ekiagara ni metera yanko ndole court chikora chinse isato ninchi uko alao ora mera ora nyoma chama keigo tukwirana tukwanire bibere bitatu iga egera we call it a day na ende tuganye mpaka e wiki ego chomwa chomwe ya maboli agendera ko yatuma na yarorire nonya abandi mukurige usige getaliko igwekana bya akiningo temande go somegere wakili ayairanerie enero Ndizi TV obwansu bomusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere merimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire
Boigo na bokugura Chikatin Roads, Hood Screws, Chigulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Alright, asante sana mwanchumuri wa Ndizi TV. Asumuru wechinge Richiko ya robuna botambe tiyankwari nsanga mange takuwa na mange. Abatangara kwa terega buna ige tinginye kingaini. Kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye. Embura kiyo gotwaga sayo mwaye. Tinigikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi. Uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyenjo. Chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga. Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri irieta rinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano nemo chia mugaso Ekerole asumu chibuogembo nechisemo chietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabiribia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigari amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na iseto isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbiamono twara rurense mwende ye studio twara nyorire bonchule bokeigon and tumanya kugendera na wakili Hilary Yongori ekero turangi guchigukura no nyetari gukura pikolende twara kwanira tari make bono ndebwensi utamanyete igoro ye wido ngageto manyire nende bono nyoko bwate bintu bikenya sawa guseseniri gwachagire kubirora sasa wewe anzana na kuandika wido wani somechi ujumbe chao nsema ya Facebook na wiga nsema ya SMS
maboli alimobole abande wanapongeza kipindi sana na ende wakili amanye gotogendereri gochimoto but they wakili is there any possibility omonta akweza wadi etaliko ko base will etaliko base succession montako yabona mni laptop yengo tevi nimekusaidia ngokunde na koire montako yano igari is it possible mbia mona asili bolilio Richiko ntobwate ngo tokorokanga a gift in contemplation of death yani ndirio roche ngango sirogoche naboko omuntu noyebo musani omoe egento kerige kogaraki tokoroka movable property egento bune laptop na kwa boli borongiga esimi egari naboko mwana neke bungu ke gari motenga nje boro na arali nkundoje ngana arali ekeneke yego kiane singenje kwa ndendere buya kwarengeloya bono na koirega ekego bune ekyo nigo gego so aso omuntu oyu directly one ekingega niti will ngega niti succession no koro kyanga ki ekero ria roche ngango siragochia amaene na koete gendeke koete kebungu na koete laptop na nabako nyoro nemo shahidi ondo roche ngaki yaya oyo kwani ringa kibono njengo rarangoche oikabono na iro yeke gweke lakini bona ande gento ngera bunga ki oiko muntu ina ida asire gwidini metinye tato irinde kae gwiki kamanye gweta gochaso amocha ni abwene ngona abwa to busuri wonkora ki ukwire nende victoria wa na kiamu atapona amuya akpe iyo Richiko rigretinga ki liriota ete gosira okugani kwa gonkoroki bono liriota tageti gosira nabora nyore kobwate birenga ngakibona tindi gosire gari yane nga nyago kolde bintu bya osora bomote gara tumira ndo chongerane ambia mono sana mwanchwa muligelia kerto gendrete yona wakili Hilary agotanga chibasalende na chirocho o mundo liyo ruarete na bango ko ATM ko bakepini ngote igendo rusi 50,000 kwekonyera awera era ko ekiagere ngendo toko kwanira asamangana gift nekegwo keriora movable ngendo kerio koraki okoegwo okoimuki ngaboro na irire bol mangana yo boremo to kwa mundu kegwa ngaboro ngana moire title deed ekingeri go form part of mangana ye gift ebintu biriora nyare ko mundu movable properties yo bia mono sana sante chidege chigendete kwenda mono wakili naro likubolinga Henry igokoro bubasi ura boliri boli lya otaba abamura aturaba mura bale tuli no boli motata toete 5.5 acres 5.5 acres bono bali yeti bali ke bairiro boli mobwaye bali geto boli mobwaye point yemo buli mubwenge 5.5 acres lakini yere bono igo bamoiro buli moboke omura bandi bairiro bonene igo ni ushauri anataka nafikiri Henry Oigo bona abo era abwatinga ki ewili yali ngor lakini onye wili te yaroro Richiko ligoteba ngaki abana banya gusira baba gerwe bintu kolenga bibirenga ine birengane asoko bago alright igo bona nda takira ebolinga ki ekero bari kubaga inchira kibatumiyete kubaga gendeke ebaba getege tuguretinga gari gosemba chiete koti bagakora succession onye babwate tyo moroberio bene ubwe Richiko succession igo ekoti anyane eyare gocha kubatinga kiro montanyo ari gento korete gekere nanda abu no etakira abantu baite basemi gwenga ki mbuya kubwate Richiko buna rikorete ki buna ekero kogende seke gambero okonyoro boenaro no ekoti ekomanyanga ki Richiko riri goteba kiro montanyo riri iko lakini mwe mobagera nenkaga aria nabo konyoro mochando bairo nanda matuka mango konyora ngaki amuramba barabanene banya kulima mu mugondo ose moibuli tayo bono liri mu muroyo ose nabake bakinire batayete bono gukonyora sha kwanyora bali abanne banarire kulima sali anene yes bajise besi alright aso bwango wakili na robolinga hai Ndizi what if the will is written na itunzo kwa bank au kotini so that when the owner dies all family members take it from there ni Grace kutoka Botori abumboronge kegima nakia kawara karoko like will otaite kwa mwanganga ngogo twale will igona bego twaru ne buna tebire umuntu oli kwa point ne akwa mwanga konye deposit ase safe deposit yebengi elinde manye kubwati ukurwaroro era abe kuyamone kyagera onno bengi tebwati interest in the estate ko chiko konya soko bagweke koraki bia mono sana libolingo na kweboli na inche nonyore omuntu ose executor oletire a fake
a fake document, a fake will. Ya very possible unole field of your operation. Mwana kanyora a will a fake. Tindaro in my practice kore will a fake. But nakia ko to gote banga abashahidi batuke. Okay. Na ndeka rogo chikotwale will yiga abantu nye otigero sino muwakili ogo copy singotoka chi. Yeah. Eli ndeka ro execute go chikorete will. Ya toka ngaki taliere bwe ko korete ki onye bwate. There is another will with other people. Eli nde ba compare ngaki ejenere eli nyagosira liget. Yes. Bia mono sana wakili. Chi message nechi nyingi lakini abangendo chibagopongeza egepindi bagotambia mona sogo cha studio ke Teresa Kemto na akora chinsemo cha Muranga watebanga ona enjoy sana bia mono sana yavo Mandere K News asante kora bobas mokonge bia mona duino mwenga asante kora chinsemo cha Nyaguku Priscilla Nyanchama bia mono sana kurumanga isecha nindoche yavo Lydia Mora kuro mangere Taylor Mugusu Nduso asante kwa Randa ni machoge warabu umetasa hiyo Randa ni madhara kabisa baba. Alright bia mono sana ana Teresa kwamboka ya umakindu getuma kuro Kisumu yo besha kwa Nyangosumbia mono sana wakili asenginjo kwenda kotini itabidi tukomee hapa egaro ikere obokora libonde yasa karanje ende tumera ne wiki gocha ali tutakwa na message cheno ni mete to kwiro rige pindi messages zitakuwa mingi ninchigache acha kire next week egaro ende tukuligeria ngento kitogo chikuligeria igombia mono sana wakili your final parting shot asa mangana twaga kwani mbia mono abantu baminto nande omotengeli on Ndizi TV yoro bwansi bwo Gusii na bonta etego tebanga na bere boronge otwara okubwase bintu biri bya gokorosi tebanga obwato okubwali diore moyo lakini dio tayo tobwati kobwakonde igore ebintu byao igori chikore ya rure libaga ligiya elindo nde bwensi obwate bintu byaye aye banga aso gotware will elinda atwara okubwa ase bintu byaye bigochako ebintu biri byaye ngaki bigochako na boy gona ndenge ntongero ntete comment na to gochikokora ase will iga no obwate libaga twakwana gali kalenga na bokonyora kobwata abana abake kwaroli ase will na bako tebanga ki ngogo chikolenda abana abaiga a guardian you can appoint a guardian olioro chora alende interest ya abana baga bake ekerota koleti otayo igona enjerengia yogo twaro bogui ase bintu byawe ekerota koleti otayo nande mbiamo na ase management ya Ndizi TV aso kongali bageli na ende gwike kerota asange ngakiende mbiamo. Asante sana mabuli naro gucho guchakira Chief Dennis Ontume na ntumirete gantaro che koro chinsema chabo mwandagali agotabanga if I do a will and die after 3 years will it be valid alike will after 3 years will it not valid I think yes very valid twatabanga esaliti kwali ke will onye toranye revoke pakali tukogocha kuko nindike will rero etokinga na menyere nande miaka no ani 10 onye will yikera aroro ko valid unless na nyiri vokri ose yabere destroyed ose njirinde lakini yako valid pakali tuko ringoraro bia mono sana gatia maboli anengo cha compile aseo bwamo ntumere omo wakili na ntochito kwanenga kine bia mono sana wakili Hilary Ongori gose Tom Ongori abande bamanyete boigo na twarengenere ase a studio the advocates of the High Court ona teto mwanchirage enda sikigambero na ende attend to other matters otware litukuligia wakili sana bia mono twarengenere minto Brighton Makoli ntwakole interview yomo general manager ito Salini Mbaka ne producer omurubuli akoro kwa Joshua Uta engineer akoro kwa Sara Nyarangi on Twitter twarubuligereria urubia